Esanitizer naigwa. Ke ke ke. Ise kwenyara tata. Ergotoka no ekenyoro eke. Naigwa okenda ng'ambo tata. Ai, okareka ebisiba korwe. Okareka ebisiba korwe tata. Ei, ekwenyara baba. Ntuno otore metika sigara kari twane gotiga. Nkibono obwate orante ya amageni gakorika abo koigure. Eh. Ah, kaike tore buya pi. Nomete emistiri. Emistiri yangu ndo obuchancha gete. Ai ai ai, noche kuronia ng'ombe akagoro ii bunyasi bora gotera orari ine esiri rende. Akuna kabio na kwa korwe buna panetera rende. Noroche. Squeeze, squeeze, ai, ai. Noroche emistiri tata abwate rioko rieburwaire obogose. Omokoroni bono nigo bikoroku gose ebinto ebi okobeka ebisindero okoroma bakamara koba oborwaire obo. Naye oratotei. Naye kwarure atambe oratotei tata ke. Obu tate ke. Oro embeo tata embeo gwasikwe. Tata enyara. Squeeze abwate ke ke ke. Okete ngotware. Getatete koba ebillionaire atatairani eng'ombe eria abegete gochia gose na eranda gose na echikadi yakirete. Aku aku kae korara gochia maate aria kare karare echae ime, mara akari gose ngochia ai akang'ombe karia gatantaine. Kari kari gakarire gakori bakamaraba, kari gose inki gose akare goika karwarete korona omanyete ntokomanya. Inche timete tacheti gotara emesitu ma, emesitu eria yaye eria gwatiga aria etari na korabi ai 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 noche emesitu eria. Ai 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 omenye emiaka emenge buna ritunda ria baba. Naye omenye buna ritunda ria baba ya. Mimi mwenyewe. Musantais kwanza hata kuna motos. Musantais hata kuna motos. Tara kuna modosi ito sanitize. Ange sawa. Kuna mo kuna mo. Tiki tiki ting da pong. Pose. Pose. Sawa kirapi. Eh. Tirangwana. Tokuya. Eh. Araba. Tilikuwa pi. After medicine. Kenyaga. Kenyanka mimi nombwata amatsa. Amarioko kabisa. Kabisa. Nyanasu nyuntete. Eh. Nonde nomokonyo nega. Mche. Mche sa kuna. Bono Eh. nakundwete erioko ria Karangwan, korona. karangwan. Ya mbwatere, mbwatere. Eh. Nga. Mbwatere. Ebinto nintwe. Ebinto ya Aka ni yoga katwa rosi bantu omba. Karangwan. Aya mogeni tuete igo na sanitizer gacha. Sanitizer. Noche bono. Eh. Nakundwete erioko. Eh. Erioko ria korona buna bateba korwa China. Liko tini pi. Ndware ngayu. Eng'ombe yane. tari yago. Etware gokwanire eriogo. Eriogo ngigangotebi. Egotari enoni ebinto. Ana amache aywo agocha omomberesi abanto bagwesibi korwa rogoro. Bagwesibi Kabisa. na amato nabucha chete ngabucha Eh. ngasunyunta Eh. nga Kabike mwenyewe. wacha wacha Ikaga, ikaga. mweke kombe Iga. mweke kombe ah ngarenga kabo munyagitari ma Ngangobwatire. Mono, mono. Ah. skorara kebekere dawa ya ono ya ene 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 beso te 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 kensa ene beso ya skocha nikugusise Iko korake ah pya kobuki komunero aya tori konyesa ndongwanywa tebatuko ene rioro yani ona are mesiri nanyanga mwenyewe mwenye aromia makanje ncho mwako eh eh ndabya ukikorana okobuya uninje ara Wa, Kabisa. nimepata dawa. Nimepata dawa. Obinto bintu. Ero yatometa. Omoiseke ntokwebete mpikobeka. Ah, ndabia. Arang'igwa. Napangwa. Ntokwebete kubeka. Eh. Amachani okaya omoisia. Amachani okaya. Amachani okaya. Ikaya. Oite bintu okore. Yatwanteri yatigara. Gango. Echenji nchenji mobwate. Ah, echenji togotwaka ninga. Yase injo.